Priya begoi sendorong pulung, muye mui polora. Idur hulat bekkunore paturu turu. Ajur guri salam janang tomare mui ju. Doba hadi rong birecche haneri lodi bo. Duro bamot bogele pora pirichoi raniyo. Se ole gabucche hotte bujo. Mane ta lange langong guri hotte. Inittun Gondasora manuje Narayanpur gor parapang te hoyette more. Da more gai gai guri ikko git gidicchon, hakke poran santi obo hotte ai de. Te ta bodole gedo hotte ai. Sibe honna hobor poni? Nagan hudu? Ole da dagi peba parapang, sigon siti dagi hakka dagi peba. Rubayan babu hudu agon? Amar Rubayan babu hotte da more ekka ikko gidicchon na. De? Hi de? Accha. Eyot, ei photo bo degor do, iyot do. Ekka thallo tiye gurinei hojoma hojoma gabur ami. Ami hoito noyo sini pare. Amiyo sigon sigon leba leba elong, sekke radio-t ami git suni de. Aizawl channel-ot radio center-bot donde oi Shillong. Sekke tara radio center-ot git giyonne, tar nang olode Sunanu Aju Abhik Kumar Changma. Te Myanmar-a jonom tar sittun 1985-86 Ingreji te Kamalanagar jiyegoi Mizoramot. Te sittun duri te sidu age. Sene te hotte obarot Biju mela lokke ecche de hon bile sigon okto bile indi beriye gide se hotte mo gume tulo Changma unore jate solat ikko dibe git gei sune din. Te senotte se ajutte ikko sange homma guri rengo jak di paro. Bah, bojoma oye do. Jurbo bekko hanette poran pagala biji hebatte. Sigon bebe thal marette more lobatte. Te Rubayon da hoi dede, da hor, mui hub dugo da hor, ikku thal mare hor, hi guri mohon no pangor. De? Te hotte ebar hadalle aro ekko gedi to. Te ekko aro gedi biya de. Suni dong na no suni dong ho? Accha. Ama jumoti de sakkan jabur bo bottegi. Rupayono langoni do gabur oyegi. Oi na noi? Accha. Seyo toma uno jadi jadi dangor obaksi. Bujo? Jei sigon be samuk tulo mui mari dim ja. Gume do parot gele ami ebong songsomaro pa. Jebar hadaille oi na noi hijeni nang sunyonge sibe bile ubogi. Balok gulo nolok gebar sereta gorongotte. Guji guji se gitto gedi peye. Gedi du. Jabot tole hoi dene dorang ho. O jabot tole hoi dene dorang ho. Udilo monot se thorongo. Thorongo udile se nadore gum. Lejai tumi habong ju. Habong ju. Jumot udile hoide se podona. Ranga hadi hoide se Tobona, todek tudi hoide se Modona, Modona todege bile Arabai. O purani Narayanpur gele no dele goi mor tore sogo pani e darabao, darabao. Bocchi bene hoide se Jurim boi. O bocchi bene hoide se Jurim boi. Oi Gondasora gele bile se gumettun mui berem boi. Oi berem boi. Te mui do bej no janong ni, ama ajur jai jukkolani ye ejer. Ejo te ajol ajol.